Si te duele la garganta, esta medicina natural y de la abuela te ayudará. Eh, Solamente pon agua caliente y lava tu tara, tres vainitas de tara. Esta tara la venden en los mercados. Simplemente yo lo rompo. Si lo pueden triturar, mejor. Simplemente dejen que haga efecto y unos 20 minutos que se enfríe también, porque si no se van a quemar. Y cuando esté frío, va a tomar un color amarillo. Eso le sirve como medicina para hacer gárgaras, no se lo traguen. Gárgaras hasta que se acabe y sencillamente con eso ya le va a calmar la tos, ¿sí? Al día siguiente van a ver un super resultado. Háganlo yo lo voy a hacer 3 días y ahí nos vemos nuevamente. Cuídense. Chau.